Prácticamente 8 di cada 10 arubiano local tin sobrepeso y prácticamente mitar di nos pueblo tin obesitas. Esey kiermen ta hopi mas sobrepeso cu, no, cu ta un peso normal. Un cuarto di nos poblacion tin presion halto y, ban bisa, hobennan di 18 pa 29 aña, 1 den cada 10 di hobennan tin presion halto caba. Asina cu ya caba ta cuminsa, ban bisa, flor di hubentud cu presion halto. Kico ta spera di e grupo aki den futuro? Y practicamente 4 di cada 10 di nos ciudadanonan ta canando cu un riesgo halto pa un of mas malesa cronico. Esey ta sin conta e uso excesivo di alcohol y e uso di cualkier uso di tabaco, etc., pa huma tambe ta subiendo. Kico esaki kiermen? Cu basicamente nos rapport como poblacion di Aruba ta alarmante. Pero e no ta sorprendente. Ma trece aki nan e buki berde, e famoso buki berde, cu Departamento di Salud Publico a yega di saca na aña 1992, cu yama Enfoke riba Salubridad. Anto, eynan caba aki nos ta wak, nos ta wak cu mas o menos un 5% di poblacion tin sobrepeso y mitar tin obesitas caba, pero a lo menos 30% di nos poblacion tin un peso mas o menos normal. Aki e 30% di nos poblacion practicamente a desaparece. Basicamente tur hende tin un of otro forma di sobrepeso. Esey ta sin conta e uso di alcohol tambe a subi, e presion tambe a subi, sobre nos por aki nan cu estudio ta bay te na aña 57 y nos ta wak e, ban bisa, e patronchi di come tambe a bira mas proteina pa bira mas vet, a bira mas carbohidrato. E sistema di movecion tambe no a wordo stimula asina tanto compara cu e parti di alimentacion. Pero alimentacion ta keda e parti mas crucial. Dokternan no ta santo, nan no sa tur cos tampoco, nan ta experto riba nan tereno, cu e parti curativo. Un biaha cu e pashent sinti malo caba. Pero nan no ta dietista, nan no ta promotor di salud di parti preventivo, kiermen locual cu nan ta wordo getraind y paga p'e, ta pa duna un pilder, duna un receta, haci un verwijzing. Awor ta keda na pashent pa bay busca su caminda con e ta bay drecha su lifestyle. Y con dificil esey ta. Mi por papia pa mi mes. Mi mester a cana hopi caminda, m'a bay na man di dietista, m'a busca informacion, ami cu ta studia. Ta wak con dificil ta, vooral pa combina si bo tin yiu, si bo tin famia, bo tin trabou, bo tin responsabilidad, pa combina tur esey cu otro. E no ta dificil, e no ta imposibel. Pero mi ta kere cu si nos cuminsa traha hunto pa haci informacion aki mas accesibel, cu hende no mester pasa manera cu ami a pasa y aki ta traha, aki no ta traha. Y ainda mi no ta full nan, pero ya caba mi tin un experiencia, bisa: "Wow, awor mi ta comprende berdaderamente cu no ta facil pa tur hende bisa: 'Hey, mi kier biba berdaderamente saludabel, mi kier come bon.'" No, kico nos ta wak? Nos ta wak un bombardeo di propaganda di cuminda no saludabel. Nos ta wak nos fiestanan ta hopi biaha cu hopi cuminda, hopi vet, hopi salo. Anto, pa bay cambia esey, esey kiermen cu mester bay un cambio asina integral cu nos tur mester traha hunto.